Хьажал, укх наькъа тӀа хьайна ха ма хой хьона, доагӀаш дола хӀамаш, авареш каст-каста ма хулий хьона, хӀуци. Аш авареш. Сорян, с кадров проводим. ГӀажар дӀачувоалаш хилча, мишта дӀачувоал везаш? Хьажал, иштта нийса Ӏоводе хьо, дийца мешки поворот хьаергья, дӀа юха хьалве, иштта Ӏочуверзаргва цу вора. А юха Сипсалта дӀачувоалаш хилча, мишта дӀачувоал везаш? Сипсалта юха Ӏочу мишта веза хой, иштта из никъ, иштта нийса Ӏовоаларгва, цу вора кхоссаш поворот, из хьачувеза хьай Сипсалта Ӏочувоаларгва. Ай, хьай раьза воацаш вале, хьай машина цу блокашта цхьана дӀадеваьле, дий, хьалгӀо хьай. Вале, вале, цу хӀитта ладно, решаться хьа цоца. Кийча вий? Э, кийча. Всё, давай тогда. ХӀанз, Завде, хӀанз из дӀавахарий? Дала аьннадале, хӀанз дӀавахарий? Хьажал, цхьа хаттар дар сога, дол. Авареш, каст-каста авареш ма хулий укхаза. ХӀанз севхан буквально укхаза авари ма хиннай укхаза. Уж кӀезига хургйолаш, фу деш багӀа дацар? Даьла, аз хьога хӀанз дӀа ма дий хьона, уж авареш дий хьона, хургйоацаш, кӀезига хургйолаш, вай фу дергда дий хьона. Дера да. ХӀанз аз хьона дош лу хьона, из да малх Ӏаш бизле дий, цу да метте бардир Ӏойилга. Укх метте кхы хьона авари хургьяц, аз дош лу хьона. Ай, из вай бардир Ӏойилла даьлча. Ай, бардир мишта дилийта, а федеральный трасса беций ер? Ший хьашт дола федерал хила мукъа баккхар. Укх метте бардир Ӏойилга, аз дош лу хьона. Алло, асфальт кийча бий? Укх мехка вахаш саг ма вий, уж авареш кӀезига хургйолаш, фу деш багӀа? Сога яхар? Яхар, сога яхар, хьаниг яхар. Сона фу хет бакъахьа? Хьона бакъахьа фу хет яхар? Хьона фу хет бакъахьа? Со ма чу вай вувцар, хьона фу хет яхар бакъахьа? Со вот талхьай, хьона фу хет бакъахьа? Хьайна фу бакъахьа хет, хьаала хьай, вал вашта. Сона бакъахьа цхьа дар. Аз каьхат яздергда. Иштта укхазара Ӏоволавенна, укхазара Ӏоволавенна. Хьалла хьалхача дий, бардир Ӏойилга. Через каждые 10 метров. Из хет сона. Из дергда аз. А Ӏа фу дергда? Иштта авареш каст-каста ма хулий, уж кӀезига хургйолаш, хӀанз фу де лаьрхӀа да шо в ближайшее время? На русском повторите. Аварий очень много сейчас происходит, поэтому что вы собираетесь делать в ближайшее время, чтобы их было меньше? Так, в связи с тем, что аварии на наших дорогах участились, мы хотим купить на рынке бордюры в количестве 18 штук. И я лично буду присутствовать, когда их здесь будут прикручивать. То есть, как я понял, вы собираетесь закупить их на рынке, бордюры, так? Да, конечно. И прикручивать, так? Да. А как вы их будете прикручивать? Прикручивать? Да, прикручивать. Вроде бы с виду умный человек. Прикручивать мы их будем, конечно, шуруповерткой. А, спасибо. Баркал. Авареш дукха ма йий вайна хӀанз еш, уж кӀезига хургйолаш, фу деш багӀа хет? Да, аз дукхаза дам яхар папайга, мамайга, бордюраш йохка оза аьнна. Аз яхар мара кхы мехка ца оалаш. А еш бордюраш. Бордюраш, бордюраш. О, да мел хаьттача, уж бордюраш фу де еза вай, массанахьа, фу де еза? Мишта фу де еза? Хьона хов дукха фу де еза. Сона сенна хов. Ай, да, хац сона, со дӀахьажа аьле, сигнал тӀа а тӀа бу. Вай, я водар муш сагӀа вахар. Оза, оза яла мукъа ши бордюр яле, со оза латташ хилча, ши бордюр яле еза оза. Авареш кхы хургьяц ма аьлар Ӏа. Из бордюр Ӏойиллар Ӏа укхаза. ХӀаьта еш ма йий уж авареш. Е бордюр бахьанца авари яй. ХӀанз фу де лаьрхӀа ва хьо? Фу де лаьрхӀа ва я? Ях. Аз хьога хьа зӀамига да, со фу де лаьрхӀа ва. Из да, Дала ший аьннадар, из морхаш Ӏодехьа яьнна яле дийца малха дийна. Аз хьога да, да, вай фу дергда дийна. Цу Дала ше аьнна дале, дий хьона, уж морхаш дӀаде яле, из бордюр вай шинне, дий хьона, хьалйоаккхаргья, 1 минута чу. Вай шинне фу де йоаккхаш я из хьал? Вай шинне йоаккх, хьо ма варий, деррига кхоссадаьр, дий хьона, из бордюр сога Ӏайиллар, дий хьона. Федеральни трасса тӀа аз бордюр ягӀац яхаш. Стоп, бро. Алло. Кийчъе цига препараташ. ЧӀоагӀа ховле хала со бакъдар аьлча. Хьо мича вах, хьо фу саг ва ха гӀерташ. Цу хана вай яьккха съёмка нахага дӀахьийха, иштта хала. Хьо мича вах хьахиннай сона. Хувцалуш хӀама дац, авареш дагара йохаш я. Уж Ӏа бордюраш Ӏояхийтача, хувцаденна хӀама дац. ХӀанз фу деш ба хет хьона хувцалургдолаш? Ӏояхкай бордюраш. Яхкай да, каьхат яздинзар яц цу хана? Каьхат-м ер ма дий, ер яздаь бутт баьннаб цу тешка волаш. Со бахьанца-м яхкай хьо бордюраш. Ай, даш сам тасадац. Цу хана аьнна ваьнна дарий вай, аз каьхат яздаьд. Ӏа яздаьдар аз из? Иштта йолаш кирцигаш. Даш сам тасадац аз. Аз из каьхат царна дӀачутассадаларе, сона шоллагӀа дийнахьа наӀарга боагӀаргбар уж. Уж каьхаташ хьашан тувсай аьнна. Дика да, хӀанз фу деш ба хет хьона? Сенах фу деш ба хет хьона? Авареш кӀезига хургдолаш, хӀанз фу деш ба хет хьона? Бордюр хьалмийза из улица. А хьона фу деш ба хет тӀаккха? Къурд я, хьона фу деш ба хет? Хьона фу деш ба хет? Хьаала хьайна. Аз каьхат яздаьд царна. Бордюраш, Ӏояхка бордюраш дӀаяхьа. Из да аз. А фу да? Аварии всё ещё продолжаются, в том числе и в том месте, где по вашему указанию было положено 18 штук бордюр. Кстати, я смотрел, там только 14 штук, но это так, к слову. Скажите, пожалуйста, что вы собираетесь делать в ближайшее время, чтобы всё-таки аварий было меньше? Вам не надоело? Что именно? Почему вы снимаете именно меня? Я не только вас снимаю, я многих снимал. Что вы собираетесь делать? Правильно говорят, если хочешь что-то сделать, сделай это сам. И что вы собираетесь сделать? Откручивать собираюсь. Собирайте камеру, уходите отсюда. Цхьа йиӀиг яр укхаза коа яхаш, цхьа йиӀиг. Е? Хьаех сона. Йиш яц хьаех, бабас, папас цӀиг да бегӀа, цӀагӀа хьоес. Сенна хьоей цар цӀа? Бордюраш бахьанца.